Mo osi, avan ki mo fer komanter lor sa rapor la, ki enn rapor extrememan damning, mo ti anvi, o non de tou lemond, swet enn zwaye aniverser a garson Misie Kistnen zordi, li gagn 18 an. Ah, ok. Ansley Kistnen, so laniverser zordi. E si ou pa krwar dan Bondie, zame ou pa pou krwar, parski ou oblize krwar dan Bondie, parski si enn rapor koumsa sorti zordi, zour laniverser sa garson la, kan li pe gagn 18 an, apre tou seki so fami inn pase, so mama, li, ek zot tou, e ki ankor pe pase. Rapor la ti fini soumet, donk se Radio Plus ki gagn sa zordi. Enn Bondie existe pou ki ou, zordi, ou'nn fer sa program la, ou'nn resi amenn tou sa revelasion la devan lapopilasion morisienn. E dan 2 zour, fer 2 an ki Soopramanien Kistnen inn disparet. Ou pe dir mwa lor laspe procurement, les mo dir ou enn zafer, depi premie zour, tou lekip ki'nn travay, Rama, Ruben, Cliff, tou nou bann kamarad ki ena, Anoop, et cetera, fer enn travay formidab. Me mwa, toultan mo ti dir, depi premie zour, mo krwar Alkis prezan devan lakour pou rapele, toultan mo'nn dir ki motiv dan sa kes la, se larzan e se sa bann kontra ki'nn gagne la. Mo ti koz enn mafia a plizier, a trwa nivo, mo ti dir. Ou ena bann politisien, ou ena bann biznesmenn, e o final, ou ena bann azan politik, e final, bizin dir kat nivo, parski finn ena bann asasin osi ki'nn vini, ki'nn vinn touy sa boug la. Sa rapor la, kan ou pe lir tou seki ou pe lir zordi, Alkis fek fer enn rezime lor sa kote procurement la, li montre ou enn zafer klerman, ki ou dan enn sistem ki'nn fini pouri, enn sistem zordi ki si ou kontigne dan enn pei koumsa, personn pa pou alabri. Li montre ou laresponsabilite angaze, nou koumans par le pli o nivo. E nou pe koz larzan piblik la. Nou koz, avan mo vinn lor Yogida Sawmynaden, ki ti enn minis, travay ki nou, nou'nn fer, li'nn bizin kite kouma minis ale. La, zordi, apre ki sa rapor la inn sorti, li pa gagn drwa res dan sa Lasanble Lezislativ la, la. Sa vedir so demision la. Li pa gagn drwa mardi al dan Lasanble asize kouma enn reprezantan di pep, kan enn mazistra. Legalman, pena nanye ki anpes li, me petet sur le plan moral, tou zafer pa mars legalman sa, Nawaz. Ena enn zafer dan lasosiete, dimoun kone ki vedir lebien, dimoun ki vedir lemal, dimoun kone ki vedir drwat, dimoun kone ki vedir traver. Kan ou ena enn mazistra ki'nn fer enn lanket zidisier e ki'nn donn ou enn rapor osi damning kouma, les mo zis dir ou enn de zafer ladan, ou dir mwa, si sa misie Yogida Sawmynaden la kapav rant dan parlman mardi, dan ninport ki sosiete ki respekte limem. Nek ekout mwa bien ki mo pou dir ou la. So the picture that emerged from the deposition of witnesses and documentary evidence is that Yogida Sawmynaden caused Vinay Appanah to obtain contracts. Tradir li. Ki bizin konpran ladan? Wi, se ase kler. Ena ICAC dan sa pei la? Alor, ou pe koz Non, atann, atann, mo nek dir ou enn zafer. Mo kontigne enn minit, parski li pli inportan la. Li kontigne, li vinn dir ou koumsa, "Since Vinay Appanah is directly related to Janathan Ramasawmy, in order not to arouse suspicion, Vinay Appanah caused his employer, Deepak Bonomali, to obtain contracts from the STC under the latter's company with the assistance of his friend Yogida Sawmynaden, who is the minister responsible for STC." Get sa lot fraz la. "In return, kickbacks were given to Yogida Sawmynaden." Lor la mem pa rien. Non, non, dir mwa seriezman. Eski ou ve dir mwa boug la kapav rant dan parlman mardi e Pravind Jugnauth, enn Premie Minis, Minis de Linteryer, kapav aksepte zafer koumsa? Wi. Alor, e la, ICAC ena enn rol inportan, apre sa revelasion la. Donk, ICAC, nou ti'nn solisit ICAC pou kapav poz sertenn kestion. Donk, ICAC dir ki li pa pou partisip a lemision, me la cellule de communication de la Commission anticorruption finn avoy nou enn long mesaz e finn donn nou sertenn linformasion. Mo demann la rezi si kapav montre le mesaz. Alor, ICAC pe dir ki procurement, se enn exersis ki li bien expoze a bann akt de koripsion. Nou kone. 49 lanket an kour lor procurement ki konsern de miliar de roupi de fon piblik. ICAC pe dir so bann lanket pe revele ki sa exsepsion ki ena sou emergency procurement, li pe et mal itilize. Donk, ena enn abi o detriman de bann prosedir normal etabli dan le sekter piblik. Vedir tou zafer emergency procurement, e sa ICAC limem pe rekonet. So lanket pe revel sa. ICAC inn fer plis ki 50 corruption prevention reviews dan bann public bodies e finn propoz bann mezir korektiv pou limit risk koripsion o nivo procurement. E l'ICAC pe dir ki biento li pou organiz enn konferans lor procurement avek partisipasion de bann institision internasional pou sansibiliz bann akter konserne lor bann best practices. Alor, nou bann invite pe riye, mwa, se mo devwar, donk, dir seki l'ICAC inn avoy mwa kom mesaz. Donk, ou kone, o gran piblik. Ena enn koze ki dir ou kouma ena serten insanite ki fode pa ou dignifie li par bann komanter. Nou pa fer komanter lor la, parski l'ICAC, se enn instriman politik, get sa, Angus Road depi 10 bann ane file la laba. Nou tou kone ki ena dan kes Angus Road. Konbien zafer mo'nn vinn montre lor ou plato isi. Aster kan ou pe get enn mazistra, la nou pa pe koz enn alegasion, nou pa pe koz enn zafer ki enn dimoun pe donn so lopinion. Non, se konsta de la mazistra. Se enn lanket zidisier inisie par le direkter de pourswit piblik. Inn fini fer lanket la, la. Lanket la inn fer par le zidisier. Mazistra inn donn so rapor. Li pe dir ou koumsa, in return, kickbacks were given to Yogida Sawmynaden, li donn ou lexanp, li explik zafer Niti Silek. Li explik ou ladan, ou'nn koz constituency clerk, ou'nn koz zafer Kistnen Papers, tousala dan sa rapor sa mazistra la. Li koz zafer eleksion. Li explik ou kouma seki inn arive dan eleksion, li kapav enn motiv avek tou sa bann kas ki'nn mete, ki'nn done, lalis Bangladesi, tou sa bann zistwar rakonte, tou ladan la, dan sa rapor sa mazistra la. Ou trouv Premie Minis la, bliye Yogida Sawmynaden la, se mo vinn lor Premie Minis la. Li pa minis de linterier. Pa li ki okip tou seki apel law and order dan pei, pa so responsabilite sa. Komiser de polis, ar kisannla report tou le gramatin? Pa sa Premie Minis la. Get sa, swa lepep konpran ki pe arive, ouswa ou kapav fer koumadir ou pa pe konpran nanye, e ou pa azir. Dakor. Me ninport, non, atann, mo pa pe fer politik la, mo pe vinn explik ou enn zafer bien kler lor fonksionnman de la sosiete morisienn. Nawaz, selon nou bann resers ki nou finn fer osi, li paret ki sa kontra la, kouma ou pe dir oumem, sa kontra la ti fer apre disolision parlman, dan lakour, bann ofisie procurement ti vinn dir ki sa kontra la ti anile, sof zot dir ki lavey Nwel, 24 desam, ti pey Soopramanien Kistnen plis de 700 000 roupi davans kom pou sa proze la, e zame inn gagn sa kas la. Rocher Batin, donk, bizin fer lanket lor tou sa. E ladres trouve, se lari Mer Barthélemy pou li, se ladres de la konpagni. Ena de trwa zafer dan sa dokiman la ou pa'nn mansione, Alkis. Premierman, se ladres lao, ou trouv Mer Barthélemy Street, Port Louis, se ladres batiman Yogida Sawmynaden. Sam Building. E Sam Building. Alor, kan nou ti poz kestion, sa dokiman la, mwa, mo ti fer prodwir dan lakour sa, mo rapel, kan ti poz kestion lor la, sa reprezantan District Council Moka la, li dir ou, li pa kone kifer inn avoy sa, sa ladres la, li pa kone kouma ladres Yogida Sawmynaden inn rant dan zot sistem de korespondans, li pa konpran nanye, e I don't know, I don't know, I'm not aware. Me les mo explik ou bien sistem la ki ete. Ou kone, mo krwar nou bizin fer li kler pou bann oditer ki pe deroule, pou dimoun konpran bien. Eleksion pe deklare, ou ena bann azan politik dan nimero 8, zot inn servi Kistnen so konpagni pou donn enn kontra sou enn sistem emergency procurement kan pena okenn emergency. Dakor? E kan zot donn li sa kontra la, pa enn, ena de kontra ki ti done, ki nou'nn trouve, ki nou'nn fer prodwir dokiman la dan lakour. Ena enn lot kontra 4 milion si larezi kapav pase. Ena enn lot kontra de 4 milion ankor. Savedir zot pe met kas dan so konpagni. E finalman, seki pe fer, pe servi kas dan so konpagni pou bann zafer elektoral. E kouma so madam pe dir ou, e kouma tou bann lezot dimoun inn dir ou, li, li pa'nn trouv enn sou li. Ki vedir se enn sistem kontra lor so non, me li pa gagn kas. Kontra lor so non, konpagni pou li, ladres konpagni, enn boug ki ti minis e ki revinn minis, so batiman dan Port Louis. Samem ki mo pe dir ou, fode dimoun konpran ki pe deroule la. E finalman, dan sa peryod elektoral la, sa bann larzan ki'nn rantre pe servi pou bann depans elektoral parti MSM dan nimero 8. Sa ki'nn arive la. E boug la, li pa gagn kas ladan li, o final, se so konpagni inn servi kouma enn kondwi pou met larzan ladan e pou servi sa bann kas la. Exakteman, kas rantre, kas sorti. Alor, sa boug la, li, li kone li, Kistnen, ki zot inn servi so konpagni dan manier ki'nn servi, ladres lor konpagni se Mer Barthélemy Port Louis. Li, kan bann la inn vinn o pouvwar, tou seki li'nn travay pou zot, e sa se enn mesaz ki mo avoye a tou bann azan politik ki panse ki, koumadir, nek rod bout, be konpran ki kapav arive divan, parski lerla, li, li'nn al rod so kas ki li le ar bann la. E kan inn ariv lepok Covid an 2020, e kan ou pe trouv, li, Kistnen pe trouv tou sa bann ami danfans de Yogida Sawmynaden, Nita Natched, Vinaya Pana, ek Bonomali, tou sa bann kontra 300 milion, pe gagn bann, par de santenn de milion de roupi atraver Yogida Sawmynaden, ki zordi lamazistra inn vinn dir ou nwar sir blan lor enn dokiman, ki la devan nou tou, li pe koz in return pou Neeteeselect, li pe dir ou koumsa ki, mo redir li, in return, kickbacks were given to Yogida Sawmynaden, e li donn lexanp de Neeteeselect, pa mwa ki dir, mazistra ki dir, nwar sir blan, me ou konpran ki Kisten ti pe al rod so kas li si. E kan Kisten inn ale pou li rod so kas, li'nn trouve ki bann la pe anbet li. Ena enn lot zafer ki... La, li menas pou denonse. Li menas pou denonse. Me avan sa, les mo fer lapopilasion rapel enn zafer, ki li si li'nn al fer so trasman. Wi. Dan so mailbox, Kisten so mailbox, ki lapolis ti refiz ankete. Poz kestion sa polisie la, laba, li pa'nn rantre mem dan mailbox Kisten dan case murder. Wi. Ou pa'nn gete mem ki mail li gagn, li pa'nn gagn. Nou, nou'nn al travay. Zot ti pe rod netwaye, ha? Ti pe rod netwaye, ti pe met, bizin met pendrive pou anpes ki, kouma dir, bann zafer la. Ena mail inn disparet, 270 mail inn disparet. Wi, me nou pa al lor enn tangent, les mo explik ou sa bien. Nou al trouv ki an avril 2020, Kisten ti fini fer demars atraver enn supplier pou gagn rapid test kits. Sa lepok la, ti pe koz test PCR dan Moris. Wi. Rapid test kits ki nou kone pou teste Covid la, pa ti ankor koze, ti fini fer sa demars la avek enn konpagni sidafrikenn. E finalman, ou pe koz, mo krwar kan nou ti fer lekont, Alkiz pou rapel, li ti fer apepre 4.5 milion dolar. Ou rapel sa? Wi, ti, 250 000 test kits lor 18 dolar 75. Wi, se sa le sif. Hein, si mo memwar korek, pa pou fer erel osi, me 250 000 par 18 dolar 75, get enn kou, li pou fer ou enn gro som pre 4 milion dolar. Wi. Me mazinn ou, kan ou get sa bann mail ki'nn avoye la, ou trouv enn email inn al dan private office Premie Minis. Private office du Prime Minister's Office. E sa madam ki an sarz laba la, inn return sa mail la. Ki Radio Plus, an prezans de sa bann mail la. Wi. Malerezman, nou pa'nn gagn letan, donk, pou scan sa. Efektivman. Wi, donk sa nou depoze lakour e Radio Plus ena sa bann mail de private office la. Petet apre nou kapav montre zot. Ena mail inn ekrir Honourable Pravin. E non selman sa, private office, Prime Minister's Office reponn mail la. Mo pa pe sit madam la, so nom, lor soz, me li ti an sarz, reponn e avoy sa Minister Lasante pou lasa de test kits. E Yogida Sawmynaden reponn lor sa mail la, nou al gagn enn mail, Yogida Sawmynaden at itnet.mu. Kot li pe reponn, li pe dir, "Donn mwa spesifikasion test kit." Sa mo dir ou, ICAC, tousala, bliye, sa pei la inn fini gagn beze sa lor sa bann institision la. Enn minis pe ekrir la, "Donn mwa sa," e li pe avoy sa kot Jagutpal. Ou ena mem mail, inn al Sanjeevan Permal. Ou ena Jagutpal, ena mail inn al kot li, private office Premie Minis, Minis Yogida Sawmynaden, Minis Komers. Tousala nou'nn prodwir dan lakour la. Wi. Me aster mo explik ou ki arive. Kan li pa resi, li al trouv Neeteeselect lot kote ki pe gagn, bann la pa donn li sa kontra test kits la. Wi. Li ti gagn so, omwin 10, 15 milion roupi ladan. Parski lamone ki vinn so ser, Kisten. Kas ki li pe al rode ar bann la, li pe dir bann la, me tou seki mo'nn fer la, mo bout kote. Sa mo dir ou, rode bout bizin konpran kouma zafer la kapav deteryore. Alor, kan li al rod sa, li trouve pa pe gagne. Met presion, met presion, finalman, al gagn lager dan biro Yogida Sawmynaden, sa si bann evidans inn prezante devan lakour, so bodyguard, tousa. Li dir, si mo pa mor, mo pou grenn zot kouma zamalak. Samem sa fraz la, e li vinn dir sa so lakaz ek so bann fami ek lezot dimoun osi. Sa fraz la inn prononse, inn explike par bann temwin dan lakour. E kan zafer la, li pa resi gagn kas ki bizin, ki kas zot donn li? Zot donn li kas. Enn kou, si mo pa fer erer, an zin 2020, dan La Louise, dan biro Misie Apana, donn li 200 000 roupi, Bonomali donn li 200 000 roupi, swadizan pou al fer sipa ki container slab pou CEB, sipa ki zafer, ki zame pa'nn fer. E mazistra la inn dir dan so rapor isi, finalman, zame fer travay, zame inn dimann li retourn kas la. Se enn kestion parlimanter lor sa. E nou ti poz kestion dan lakour pou dir, me Bonomali, me kifer to pa dir li retourn to kas? Ofet, sete enn fason donn li 200 000 roupi. Kickbacks ankor. Enn lot kou, kot Helvetia laba, ankor ti ena 200 000 roupi ki'nn donn Kisten, ki li'nn servi pou li al pey det. Trwaziem kou, sete an septam sa, non? 2020, Yogida Sawmynaden admet kan nou poz li kestion dan lakour ki li ti donn 50 000 roupi, ti vinn zwenn li kot so loto. La, me vinn avek 450 000 roupi ki'nn donn Kisten, me kifer ou pe donn li kas? Kifer pe donn li kas? Alor, seki ou pe trouve, zot pe donn li 200 000, 200 000, 50 000, li, so expectation, se lor 10 milion, 15 milion an term so share ki li bizin gagne pou sa. Li pe dir zot, mo pou grenn zot kouma sa malak. La, zordi, get la, ou tann Dokter Navin Ramgoolam dir ou boug la ti vinn get li le 4 out pou li vinn dir tou sa. Be, konpran bien ki pe arive la. Ou ena bann dimoun dan pouvwar ki pe trouve ki boug la inn al zwenn enn adverser politik. NSS okouran, li zwenn Ramgoolam. Forseman. Sa, mo pa kone si NSS okouran, me si zot pa okouran, zot bann parese. Me pa difisil, zot pa pe fer zot travay. Me atann, les mo fini la. Kan inn ariv sa, pa bliye zafer Keystone Papers. Sa Keystone Papers la, avek tou sa bann depans elektoral, refreshment, 1.7 milion, tou sa la. Sa dokiman la, finalman, Keystone al fer remet sa, mo kone direkteman, indirekteman, ar Bruno Lorette. Kan li fer donn sa, sa al fini dan enn radio. Wi, avek Mervyn Bitton. Avek Mervyn Bitton, ki vinn depoze dan lakour, Mervyn Bitton, inn al remet sa biro DPP. Ar direkter de pourswit piblik. E le reprezantan di direkter de pourswit piblik ki vinn prodwir lorizinal de Keystone Papers devan lakour Moka. Sa dan lanket zidisier la, inn ekrir nwar sir blan. E lamazistra dir dan sa rapor la ki li paret ki bann dokiman genuine. Definitivman, be li orizinal, ek sa misie ki apel Hans Lejules la, ti vinn lor Radio Plus mem pou li dir, se so lekritir, se limem ki ti ekrir tou sa bann depans la, ladan, tou valide. Alor, d'in kote, ou ena enn azan, sef azan MSM, ki li pa pe gagn kas ki li bizin gagne dapre zot sistem ki zot explwat li, zot servi li. E se sa mem ki boug la pe dir. Zot servi mwa, zot explwat mwa, zot bizin ta kas atraver mo konpagni, zot fer tou sa sistem la pou zot bes kas, zot pe donn kontra, sa ki apel Covid bes kas, zot ti kopinn, zot ami danfans, zot tou zot zafer, mwa zot les mwa lor koltar. E zordi, li ale, li dir, mo al get adverser politik. E zot bizin kone ki inn al get adverser politik. Zot bizin kone ki inn donn sa Keystone Papers la ar Bruno Lorette. E finalman, kan dernie zour, kan ou get bann mesaz ki mo kliyan Koumada Sawmynaden vinn revele, vinn montre, Koumada pe dir li al denons ICAC. E boug la pe dir, be si mo al denons ICAC, mo gagn mo kas. Dakor. E finalman, se sa zour la, so tanto ki boug la disparet. Donk, li ti vinn zenan. Ki ena pou dimoun pa konpran dan tou seki pe arive. Se enn sistem pouri. Les faits sont très clairs, pena okenn anbiguite kan nou get le rapor de la magistrat. Aret anbet nou mem. Ou dan enn sistem ki fini disfonksionel. Ou pe konpran ki pe arive, tout est à refaire. Ou pe konpran, dan Moris 2.0 ki bizin la, nouvo Lil Moris. Get mo explik ou. Sa komiser de polis ki ou pe dir mwa, ou pe dir li al pran so responsabilite, al fer sa travay la, li bizin raport ek sa premie minis la. Sa premie minis la, inn fini dir avan sa lanket zidisier la koumanse mem kouma bizin, ki li pe inosant Yogida Sawmynaden. Li dir ou li fini fer so lanket li. E li dir ou li fini trouve boug la pena nanye a repros li. Nou tou kone ki dir, ki pa dir, nwar sir blan. Tou zournalis kone, tou dimoun kone, avoka kone, politisien kone, tou dimoun kone. Ou dan enn sistem ki fini pouri. Sa gard ki pe fer sa lanket la, mo sagrin li, mwa. Mo sagrin li, mwa, li kone li, ki ena, ki pena, ki ou krwar li pa pe trouve li. Li trouve evidans la ki ete divan li. Me li, so lame, lipie, tou inn atase, li pa pe kapav bouz dan direksion ki bizin bouze li. Zordi, ou pe dir mwa ki lanket pou fer? Mo tann Ramgoolam pe dir pou fer lanket. Ki lanket li pou kapav fer li? Quesindar ti parey. Li pe dir pou bann exper depi deor. Apel enn sistem. Ti enn boug, enn azan politik ki ti gagn terin Leta dan so sirkonskripsion, dan nimero 5, e finalman, kan boug la ti, zot dir li vann terin la, pa'nn vande pou kas fann, inn met sianir dan dipin, donn li manze, inn mor. Zordi Kistnen anba MSM, se enn sistem pouri dan ki ou pe viv. Ou bizin konpran kouma sistem sa komiser de polis la. Tou le gramatin, yes sir, yes sir, dan biro Premie Minis, sa ki ou pe krwar. Donk, nou dan enn sistem. Ou sistem, se sa ki mo pe fer ou konpran. Tou, sa ki mo explik mwa, ki nou koze toultan. Le système est à refaire et la solution se trouve dans la main des votants du peuple mauricien. Rama pe dir ou, mo, si mo dir ou, mardi, Yogida Sawmynaden rant dan parlman. Les mo dir ou enn zafer. Konpran bien ki nou pe koze la. Bliye sa rapor sa mazistra la, bliye lanket zidisier, bliye tou seki nou pe koze la. Eski enn sosiete ki se respekte, ou dakor ki enn boug ki otan involve ladan pe marse toulezour ek enn Premie Minis dan nimero 8, dan kovil, dan lapriyer, dan bann fet, dan bann evennman, dan bann rezional, dan tou zafer, koumsi rien n'était? E kan ou ena sa nwar sir blan zordi, se le zidisier ki vinn dir sa, e ou dir mwa koumsa ki sa sosiete la, li ena anvi ki so zanfan evolie korekteman, pa kit pei la, pa ale, pa rant dan bann espes de kouyonad. E tou enn sistem ki'nn pouri, ou lapolis, ou biznesmenn, ou ICAC, ou Premie Minis, ou Prime Minister's Office, ou Forensic Science Laboratory, avek tou so zistwar, seki nou'nn trouve avek so Police Medical Officer. Kouma sa swisid la, nou vinn montre, bann avoka inn travay, inn montre ki li omisid. Me zordi, si lepep pa le pran so responsabilite, kisannla ki pou al pran sa responsabilite la pou lepep? Wi, me si bann depite, si bann depite fer walkout, eleksyon vinn ladan, prezan zot pa asiste. Otan le gouvernman gagn terin lib e popilasion pou blam zot, pou dir, pe pey zot pou al dan parlman, zot pe sorti, zot ale. Ki lopozision parlmanter kapav fer? Non, me lopozision pa kapav asiz avek enn dimoun koumsa. Si bizin lopozision lor sa tem la, lopozision bizin demisione, provok eleksion zeneral ou parsiel. Me mo dakor, ou pa kapav kasiet deryer, se pa ki li pou al amann konstitision. Sa manter, asasin pe mont, se dan pei, ou dir mwa ou pe per li pou al amann konstitision. Sa nou dakor la. Me si lopozision demisione, be Premie Minis pou donn bann parsiel. Me si li donn bann parsiel, lepep la pou bizin pran so responsabilite. Pa kapav enn pei Konbien parsiel nou pou ena la? Sa rapor la date le 22 novam 2021. Ti donn sa biro DPP. Wi. Enn lanket ki biro DPP institie. Rapor la retourn ar li. Ki so pwa legal sa? Me get sa, li finn fer enn lanket 9 mwa, mo rapel. Mo dir ou fransman, ki so pwa legal? Avek tou le respe ki mo ena pou tou dimoun ki travay, pou le DPP limem, e pou tou dimoun ki travay dan biro DPP, mo panse ena enn sertenn retisans o nivo di DPP pou al pourswiv seki bizin pourswiv dan sa kes la. Mo dir ou premierman, lor constituency clerk, tou travay ki nou'nn fer ek private prosecution la, e lapolis inn pran dosie la, inn avoy laba, la mo tann Nawaz pe dir dosie la inn retourn lot kote. Me ou kone, ariv enn ler, kot DPP, so biro bizin pran desizion, se pa li pou inisie enn public prosecution, wi ou non. Wi, sirtou li mansionn possible criminal offence. Ou kone, mo ena extra, extra respe pou sa reprezantan di DPP la, Misie Niroy, pou travay ki li'nn fer dan sa lanket zidisier la. Formidab, extraordiner. Mwa mem, mo'nn aprann ar li, mo bizin dir ou. Me zordi, kan ou gagn rapor, inn vinn dan biro DPP koumsa, otan dabig ki sa, depi kan ou dir, novam 2021? Enn an. Fer enn an. Ziska zordi, pankor met enn public prosecution kont sa bann dimoun ki involve la, kan pe dir ou ena kickback, kan pe dir ou ena tousala. Me DPP bizin pran le devan anver sa bann institision kouma ICAC, kouma lapolis, kouma Jhangi lor constitutional clerk, CID, pou dir zot, get sa, mo pe donn twa enn dele, twa avoy sa rapor la kot mwa, si napa, mo pe ale, mo pe met sa public prosecution la. Eski ena pouvwar la? Boukou dimoun poz mwa kestion. Eski ena pouvwar pres lapolis, dir li degaz twa? Pena okenn lalwa ki dir ki li pa gagn drwa fer sa. Mwa, mo pe dir ou aster. Me enn an inn pase, me bizin fer. Imazine si le DPP rant enn kes devan Lakour Siprem, enn mann, si ou anvi met lord dan pei, bizin fer sa, zot pa pe fer sa, ou kone ki Lopozision pa kapav demisione. DPP pa kapav met kes lakour. ICAC pa le fer lanket. Alor la, si mo konpran bien, nou terminn lemision lor la. Donk, bann fe, se bann fe. Donk, le rapor ki Radio Plus inn devwal zot an exklizivite, donk, li kler ki ena dan sa rapor la, e nou pe trouve ki bann institision, paret-il, pa pe travay, pa pe fer zot lanket. Donk, le sel sali, kan nou pe ekout nou bann invite la, se le biro di DPP. Donk, nou bann invite pe plas le direkter de poursuit piblik devan so responsabilite. Be, nou gete dan le zour a venir ki le DPP pou fer. Donk, nou terminn lemision lor sa not la. Lor lepep si nou plas responsabilite. Absoliman. Lor lepep morisien. Lepep morisien. Dimoun bizin konn vote e li bizin kone si li ena anvi sanze ouswa li ena anvi kontinié parey. Either you change or you continue with more of the same. Mersi Roshi Badin, mersi Ranjit Jokhoo, mersi Rama Valayden, Aziz Ramdin e Jagdish Joypaul. Enn gran mersi a bann internot ki finn swiv nou.